Fange wir weider dran. Haut wëll ech iwwert een Thema schwätzen, wat mer extrem vill bedeit, an zwar iwwer dat Buch Seelenbruder, wat ech geschriwwen hunn. An ech wëll einfach eng Kéier kuerz erzielen, wourëms et do geet. Et geet dorëms, et geet ëm d'Erfarungen, déi ech mat engem ganz gudde Frënd erlieft hunn, dee mer einfach extrem vill bedeit. Wéi ech hie kenne geléiert hunn, souwäit ech mech nach erënnere kann, wat ech mat him erlieft hunn an, jo, déi schéin Erfarungen, déi erausfuerdernd Erfarungen an, jo. Jo, ech hu schonn eng Leseprobe verëffentlecht op menger Homepage an op Facebook. An ech wäert de Link eng Kéier an d'Videobeschreiwung setzen. Jo. An domadder wëll ech mech och erëm verofschidden an soen der Merci, dass de erëm do wars, dass de hei bass. Merci. Bis gläich.